Oyun videosundan herkese merhaba arkadaşlar. RoboCraft oynuyoruz. RoboCraft 2. bölüm oynuyoruz. 3. bölümde yeni araba yapacağım. Bu bölümde oynayalım. Bir savaş yapacağız. Arkadaşlar bunu tutacağım saat 1. Arkadaşlar işte şurada oturuyordur kesin. Gördüğünüz gibi. Ama kolay ya. Yani öldürmesi şöyle giderse yani şöyle bir aşağı inse şöyle sıkar havaya. Şuraları sıkar ya. Tek şuralarda zararmış. Evet arkadaşlar. Şimdi aha, bu ne lan? Ne yazıyor? Okuyayım. Şöyle evet. Başlıyoruz. Başladık arkadaşlar. Çok iş var. Şey diyeyim yani hiç oynamadım bir oyun. The battle for Tharsis Rift has begun. Bilmiyorum. Üstüne alıp şey yapıyor. Burada. Geldik. Ya. Burada da.
Ne istiyorsun? Lan ne ala? Başlıyoruz. Jadi bitti. Bitti ke ile böyle 5 kişiye ver şimdi. 3 kişi var. Ama da şöyle Torosay get olsun. Bakın. Gelmedi. Arkadaşlar masasını uçtuk falan. Hadi ya. Başladık mı? Başlıyor. Bir savaşta yapalım, bitirelim arkadaşlar. Ranger. Beyaz. The battle for Hellion Crater has begun.
Your team has captured the top fusion tower. Your fusion shield is now active. Your left fusion tower has been captured. Çıkış yok mu? Enemy spotted. Your bottom fusion tower has been captured. SMG cruiser spotted. Ya öyle böyle. Your top fusion tower is under attack. Your team has captured the white fusion tower. Clock cycle booster activated. Bu videoyu burada bitirelim SMG arkadaşlar. cruiser spotted. Bugün benden bu kadar. Yani çok görüşürüz. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz likelemeye ve abone olmayı Your right unutmayın. fusion tower is